Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di paghahim nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kung kablawag at tinembag bigat na imbag nga oras kada kayaming sa ngapada. Kumusta kayo manin mga ka-Nemers? Pakishare di programa tayo. Share. Kaya't padaan ninyo, tisabali manin nga pakasalitaan nga insurat manin ni Saldi Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte, ti pakasalitaan ni Saldi. Isungat tamad lang ito, ni Saldi nga tang, haan. Kanagnagan na lang. Nga napawuluan iti Playboy. May sagot tayo nga ti surat. Dear Manong Nemi, nagparinto nga dumawat iti pamakawan kini Lisel nga asawak manong. Mismo nga iti sangwanan ti pamilya na. Adda digiti kakabsat na nga lalaki ken babae. Nagtalaw ngamin manong Nemi kalpasan nga namon na nga damanen babaik. Ket napangko sinukon siyempre. Asawak isuna ket rumbeng unay nga sukunek. Nga orek lag pa rin tuming iti sangwanan na tinalaus nga inak pa nagpakawan. Naimpas dekan nga inak pa nagpakawan ken kuwana. Iti sangwanan di naganak ken kakapsat na. Nagpagpakasyak Manong Nemi. Takas na kurag itay pimanaw ni Giselle iti pagtayan mi gabutanamuan nga ada babaik. Kayat ko nga maornos ti pamilya, Manong. Karbang iklaunay. Nagpakawanak ka nagparintuming. Ngayon ko nana, saan ka mapakawan? Namin anong nagundawi nga sinair mo tiriknak, babaero kasaldi? Di ka lamabain ka nagit anak mo, professional da aminen. Kinuna ni Lisel ngagsangsangit. Maalak tagputeng, kaday din ang gundaway, tamok, nga makapungtut, dagiti kakabsat na. No kayat da nga bulbulwendak, uno kayat da nga dusaen kat maaramid dak. No kayat da nga papatayen, sadak iwalang uno itabon latan iti nalawa nga paraangan kat maaramid dak. Kaya awan tigaway ko. Agtagtagargar tiriknak, kasla masensentensya anak Manong. Nga dak iti maisa nga pagirian, kasladak iti maysa nga pagarian, abuy-buyaan tinaruay nga tattao. Kas iti sentensyaan da,
Kas iti panang sendensya di iti Hudyo ni Kristo iti templo ni Poncio Pilato. Ngasla dalay bagbaga. Kasla kaya rigak manong name ti Jesus. Ilansay ti cross. Mapapatay. Mailansay ti cross. Kasdalakon ko na. Manong name amok anatanog kanindaklan ni Kristo. Ngem sa baliak. Siyak anarukop aparswana. Kad nakabasol, nagbalinak anarasi. Kad narukop anakaaramid iti basol. Aminak manong nemi kad siyak pagtalikudan ti amin. Tinamin adon nga gundaway nga sinair ko tirik na ni Lisel. May sak ngamin nga marombado nga playboy. Kakada kita agon daway manong naming at malagip ko no kasano ti kina playboy ko. Playboy ti palayaw tinagang ko manong nami manipod day ti rugi ti panang doktal. Panakadoktal ti asawak iti aramid ko. Numanen dumawatak iti pamakawan. Wen, ket pakawanen nakmet sa agaramid ak tument manen. Weakness ko ngamin dagiti napipintas nga babae manong. Napintas met di Lisel nga asawak. Iti tawan na 40 manong namikat ala Sharon Cuneta. Napudaw kan maistimar na ti bagina iti baed datakkel kan nakaturpusen dagiti dua a professional nga anak mi. Sweet 16 Lisel iti asawaek manong. Saan idi nga palubos ti simbaan ken ti munisipyo mi ta menor de edad kami pailaeng idi. Menor de edad kami pailaeng idi manong nami. Ngem pinukos-pukos ti proseso ti kalaysami. Napigsa ngamin idi ti kapet di angkel ko nga konsyal iti ilimi. Gardo versus sa kano ti langak manong. Nagwapo ket napigsapay ti karismak. Iso nga nalakamat nagtirik na dagiti pabalasang kaniya. Wan manong nemi no palausen ti agsarita ket mabaling ko nga yokor akas medalya. Yokor ko akas ko medalya iti tenged ko ti kaadon nga babae nga naglabas iti biyag ko. Dalabit agdidinamag dagiti babae iti performance ko iti romansa. Kasta nga ta. Kaya iti minsan nga nagluganak iti tricycle ngagpasentro. Sakto aglugan nga agpalawag ko na. At damit nakiluganak nga karubami nga naasawaan manong. Ket siya ko na tinagplete. Hindi agangay. Nagkatugaw kam nga rod iti jeepney asaraw nga pampasada nga mapansadya lawag. Agnindining pil manong name iti takyag mi. Na tricycle at jeep. Nagabay kami. Nagdindinding pil ti takyag mi. Nasayop ko manong name iti shampoo. Nga inusar na iti buok na. Iti lalabit nga panagdikos na. Nagbanglo, kad adabara nagkarayam iti pusong ko. Nagsasalita kami, di minapupuutan nga nakadanon kami niti terminal ti Logan. Pawalang maro ita, Risa. Sinalunsod ko, Tarisa tinagan na. Inak sa Five Sisters, Superstore. Sige, no kayat mo. Agkita tanto matamdama, tagmirian data. Kinana. Sure ka? Sure ka? Ado sutil ti paludip na manong nemi akas lagi din tubtubukan na. Has lagi din matumbok na ti kahit kung asawan manong. Sure na sure. Agkita tanto. Insungbat ko. Nako. Nalabit saan ka mamati tinapardas nga wagas ko manong nemi. Agasem. Adda pa asawa ni Risa, ket game na game. Agkabaranggayan kami pa'y. Siguro manong nemi. Amuna ti kinalistok. Amuna ti kina kilatis ko nga lalaki.
No makilatis ako mama no name kit 24 carats no balitok. Padasan nakita nga suruten. Mapadasam tinidumdum mga raman. Ne panakkel ko pa iti uneg kumanong. Yan nagpaiso manong name nagkita kami kalbasan iti maysa nga oras. At the paper bag analabit iso ti reantana iti nasong store. Anya dayta. Anya dayta. Sinaludsod ko. Daytoy? Tinikabil ita paper bag. Kinatang ko. Ano na kita? Braken panty? Di mangisibro ka man inti braken panty. Isulayang tirinantana na ita. Kunak kuma. Ngimjak na ituloy. Tadamanin bara ang agtaltalay tay tipusong kumanong. Katkasla ni Pedro arumukat. Uy, tasiper teman talum mo. Kinananakit di ni Risa. Jak amo nakatutok kit din iti matang na tinagdusol nga armas ko. Naloko a babae na ito ya. Amo na't pagkinaan na. O ma. Napardas ti gundaway kat napang kami nagmerienda iti may nga nalatak nga restoran. Numalagip mo di city snack bar manong. Nalatak di restoran. Kat ado ti umay uminom ka nagmerienda. Iti laengen ti crowd. Manong name iti kasta a restoran. Wen, akupadon. Awanin ti paglamisaan mi. Iti sumrek kami iti na isangrat nga Lover's Place. Nakaw. City snack bar and restaurant. At dama ko na nga Lover's Place. Amom deta manong, di ba? Yun ang mukha si Kamot. Ngayon pag meriendaan mitlaeng apaset ti restaurant, Lover's Place. Nalamiis iti uneg, daytoy, tade aircom. Iti ngato, ti may kadwa kadsaran, ti city snack bar, manong nemi, adda idi hotel na. Amok Adda agdan iti bangir na, iti amyanan. Ket di ti pagnaan nga umuli, no ag hotel ka. Hindi ba kami merienda kami shortcut manong, fast forward manong. Hindi tagragot tiriknak manong nemi. Ket kinibin ko ni Sona. Ket ni, sumurot mat manong. Sumurot. Ket umululi kami. Adan tulbek manong nemi. Ket iti kwarto nga 69. Manong nemi dadda kami niti uneg minatmatak ni Risa. Rumimrimat dagiti matana. Dildilpatan na dagiti bibig na. Mawaw isuna. Saldi. Risa. Amo mo nuape nga si Mortak. Mawaw ka. Sanak nga masangot ti asawak. Kasapulak. Abingarot nga siyak. Gabat na madamdamag ko. Nga nalaing ka. Kahit kong ipanagnek mo, Sal. Sal. Ituloy mo tinagang ko hamo nga. Ibagat Sal. Saldi. Naginarakop kam nga rod tinakairot kat naglana nga pangot di bibig mi kat di minapupuutan no kasano nga nagbalin nga lamo-lamo kami ngagpadpada. Oen manong nemi talaga mabisbisinan ni Risa. Mawaw manong nemi sud ka po nga dinigos kumet kadagiti kakabara nga gekko. Tinamnamaek manong nemi nga namnamaen nga romansa. Ti agden dinamag nga laing ko manong nemi sut impakat ko ken kuana. Kasta ko na ti panagasog ken panagareng-eng na manong nemi. Nga dayta nga asog ken nareng-eng na sumat tadadangan ng magrugso kanya. Tapno tuloy-tuloy manong nemi ti ingkam panakaitayo. Nga slasaan mi akayat tagina na. Nga numabalin kat gastare mi ti talo nga oras manong nemi nga short time nga puro panakpak manong nemi. Kuno kastoy ka diya talaga ti aramid, dagiti tinaktakaw ti aramid na. Ti maiparparit ket isu ti kunada, nga nakagangganas.
Manong naming diskarte lahing ti agchiks. Kasapulan nga natured ka mangibaga itiriknam iti babay. Taore no, kaya't nakano di mo maibaga, awan serbina. Saan nga sapulan ti adounay nga gastusin mano. Tadyak mat agsapol iti mabaybayadan nga babae. Siyempre, tay aginusto tirik nami. Umanayan at tay para merienda, ken pagbayad ko ti hotel. Day talaing ti gastos. Siyempre, isulaing ti magastos mano. Ket no krusonada na kaunay ti babae, isupayan ti disnudo nga agbayad iti hotel. Kasta ti biyag ti playboy mano. Agasem, naglakala idin nga peso, manong nemi idag kabanwagan. Ada idin asawa ken anak ko, nasapak kami nga nagasawa ken naganak, nagputot. Naset kit di manong nemi di panaganais ti biyag mi idi tanapaadal mi latta iti anak mi ti baet iti kinamanadurog ko. Adamat ngamin makun ko na mabalin nga ada mabalin ti nakaikamangak manong nemi ada mabalinda. Dakkel ti naitulong da iti pamilya. Saan mo kit di gabak nang unay di gitoy? Kalkalengan na laeng tinasyat nga level ti panagbiag manong. Iso nga, damot basit, may itulong na kwa. Nang rono no income, iti segnan panagadal di kita anak ni. Uwain manong nemi. Apagbiit, iti pa nag-flashback data nga pasamak. Iti pa nang-introduce ko ti kinasya sino. No apay nga ita, kat naduktalan nakmanin ti asawak, kat nagtalo, kat sukunet, nga dakit nga si paparintumeng iti sangwanan na, ngay matang na idaganak kan kakapsat na. Aging ka manong nemi nga nagtimak manen ti asawak ako na. Di ka lang mabain, kada kiti naganak kanyak. Di ka lang mabain kada nagdirakkel ko, kaya nakaikamangam. Nga nabsak tagsaw, kat arig na isuda, timang bibiyag kada tayo. Sang kay baga idi manong nemi ni Sel nga asawak. Ngayon natangkad manong nemi ti olok. Naimbag ta pasensyo sa met idi ti asawak. Sa nalimed ket di manong nemi ni adu mga naglabas nga chicks ko. Saan mat nga naibulgar amin. Tagunada nga one fly, one time line. No mapadasa kun tayo sa balin tuwanin. Adaman dagiti umay kanyak akasla nakaraman nga baed ag subli-subli. Tayo mga magbagalan alan si kamet alan siyempre pagustuhak. Ibaga ng tupay nga nagmenu po sa kon. Aging gama nung nemi nga da nakarelasyonak nga nakainlabak. Nagpresyo naman nung nemi adu di kiti babae nga nagpasag kanyak nga nagtalineed nga niya Giselle nga asawak ti patpateg ko. Ngem adda napasamak ba nung nemi nga nakainlabak nga babae. Adda mat tinasawa na ken duamit di kiti anak na. Ngem separate da iti asawa na. Legal separation. Napintas manong nemi ala Joyce Jimenez tilangana. Matrail ka nga talaga. Agtawanin ti 35. At dali ka absat na ken parents na sa estate. Kahit na nasawan manong. Adda mabalin na. Dahito yan. Mabalin ko pa yung pagbagasan. Isong nga adalata maawat ng allowance di kita anak na. Foreign aid ako nada. Sobra-sobra no palausen, ti agsarita, iti mauawat ng ipatpatulod na iti kakabsat kan naganak na. Sayang di original nga asawa na, tanagsinada. Nga dyaw kung dinamag pa'y tirason, no apay nga nagsinada. Kaya no apay, no anit may gagapo, iti pinagsinaan da. Naamamok ni Seni, idi napanak kumita ti second hand use for sale alugan iti syudad Tilawag.
Apag sumat idi manong nemi ngagpilipili di gitoy iti gatangan da nga lugan. Nagasat adda idi na kontratak nga balay mano. Tagkong kontrata. Sana ka sa tamang namnama manong nemi kada kiti na kay kamangag kung kontratak mo iti balay. Kontratista. Kat na nakaganon siya akmat iti gatang ko, iti service miya, iti pamilya. Kahit ko hindi nga sorpresain ni Lisel, iti kasangin na. So nga gumatang ak iti logan. Dito nga nagsiningid kami kini Seni manong nemi. Aging nga nagtungpal iti naununag nga relasyon mi. Masansan idiin manong nemi nga mapanag iti balay da dito syudad tilawag. Awan ti palimad adi sumngaw kat naamuan ni Lisel ti amin. Kat dito'y manong nemi nga sinalangad nak. Dito'y manong nemi nga nakaseryoso unay. Kat kinumpuruntar nak. Saldi, lisan. Tiyak maawat nga isukat nak iti daytang babae. Lisel, nagtalna ka, kumasanak nagtalna. Kinuna naman nung nemi kadrinog yan nakbat nga tinong patong pa, ginabagabal nak. Nini, sa balida ito yun. No idi, numamok nga da babaim, kaslawanan niya man na kanyak. Kaya po taamok kapag ang angawam lang, pagpaspasab lang ti pagpalabsam lang ti oras. Kaya iti da iti nga babae, sa balin da iti nga babae, sa kamaruspusan. Manong nemi, kahit ko kumamat abalsen ti asawak ng jak kayat. Ginambal nak tinong patong panak. Didusag-dusag nak manong nemi. Jak kumamat kayat abalsen ng sobrang taramiden na. Jak ko nagawin ang tiriknak na pardas na ginipasamak at na disuwak ti asawak. Natungpak met iso na manong iti muna ang gundaway. Jak inggagara ti amin. Kat nabigla manong nemi ni Lisel. Tinungpanak man. Tumuna gundaway, tinungpanak. I'm so sorry. Diyak ang gagara. Nabigla. Kasano ka, di ka matumayon sumartay. Panawan nak. And siyak na pumanaw. Kadawari taadan. Umnong atawan ni kitanak mo. Pumanawak. Nagsubliak ka na papake ni mama. Kada di nga pasamak manong nemi iso ti kang runahan nga na panakaimatang dagiti duwang anak mi. Wen, nakiktot damat. Tabiglang amin nga nagpungtot manong nemi ni Lisel kat ginabalnak. Iti pa nakaamuna nga relasyon mi kay ni Seni. Iti pa nakadlaw na manong nemi nga saan nga sinsinan ti relasyon mi. Kaungan na ununeg nga relasyon man. At nagtimak manong nemi. Timay sa kadagiti anak ko. Apay ngamin nga saan kayo malangin nagbalbaliw, papa. Wen, ni Shane, tinagtimak. Di ka nga ni babain? Nga da kami nga professional nga anak yo? Da kami tikang runaan nga may babain, diskarada nga aramid yo? Nabayagan na kastoy kayo, papa. Manong nemi saan laeng nga ti asawak, dinagpakpakawanak. Pati di kita anak ko. Lisel, pakawanak. Diyak yung gagarati pa nakadisukan ka. Nabiglaan. Pakawanak ka na giti aramin ko. Kinuwari ka na kayo anak ko. I'm so sorry. Ulit-ulitan niyo, papa. Nakabulbul ka na kayo. Amo yung taawag na ka na kami. Putot ti babaero. Putot ti playboy.
Dakam di adad nga may babayin. Itun kano nga ti pa nagpalpaliyo, papa. Itun kano ti pa nagsardinyo. Nagsardin kan tulaing ka di. Itun maputad deta. Itun awanan ti kabayalampay mang paragsak ti babae. Kunada. Naibagada pa yun ti kasjay manong. Uwain manong nemi intultuloy ko tinagpakawan. Inggawid ko ti asawak jak kayat ngagtalaw. Ti bagyam anak manong. Napakawanak ti asawak. Uwain. Napakawanak. Ngam saan ko nga naigawid. No di kat nagtalaw. Napangkusinukon. Nagparinto mga kitasangwanan na. Nga si imatang manong nemi dagiti naganak kan kakamsat na. Pagpintasan na manong nemi kit napakawanak. Ang pagpagapo na siguro karigiti duwa nga anak mi. Tadi damat karot karayat ti sumurot digiti anak mi. Nagbati na dito'y balay. Tapno da pambarak ng suko ni ti asawak. Nga dahi damat tigapo na no apay nga simurot ti asawak. Kad napasangpet kumatlayang dito'y balay. Kang katisambali aguntaway. Imtsak ton kayat ng ulitan pa'y. Saldi. Ipagpagapok karigitan nako. Barbaring no daytoy nga panagpakawan mo ken panagkarim ket talagang nagbalbaliw kan. Naglimpyo basit ti kasasaad mi manong. Kaslaawan tinapasamak. Dingam tsaka mo. Tatalagang sa bali ni Seni manong. No dagiti mo na nga babae no nagsina kami saan kun nga subsublian. Malaksid kadagitay talaga nga mawaw ket mapilitan na ka magpainom. Nga maging kana laing dita. Ngem sa bali ni Seni manong. Kasla mamaggoongak. Numalagip ko. Mapanak dumagas. Kasla ang sumukmon ko ma. Iti piso-piso nga mainom. Nakman sumukmon. Kasla kasjay. Inakman sadya ta. Inakman idaras. Kasla kasjay ta kayarigan. Uwan manong naming nalimit ka di nga mapanak iti balay da Seni. Kaslakla mapansumukmon mo no mamunggoong. Kaya rigan tayo manong nemi, tayo manok, a native, nga sarigsigan, tayo kawitan, tayo opa, kita masagpawan nan, agkuyog da basit, kita amumto nga naipisok ti barrena, kasta idi ti kinabiit ko manong nemi nga mapan dumupel. Anong anot ba nung nemi? Narigatan no, matiliwanak kini misis. Baka dinakto pulusan ikantikong dahoy pakawanin. Kasta, tinapasamag aging ganad law kumet akas lagi naw ni Lisel nga asawa. Na-delay? Na-delay lang ti manag-mens na? Saan nga gregla? Kaya di na pan, nagpakita iti doktor manong nemi na amuan na nga positive. Adagpit-pitik iti saklulo na. Amazing. Agasem. Nagturpusan iti kolehyo dagiti anak mi nga masikog pa lang ti asawa. At may katlong asawa, may katlong anak mi manong. Ngimbigla kinunana. Masikog kak. Saldi. Wow, amazing harad. Mamano ti kastoy. Tartara odi. Mabay kamot pa yung agmepos ha. Hindi ba kaurad tampay lang? Jakon kayat taganak. Ha? Kaya rin mo kayat nagsikog kamot. Para greg ko. Anita ko na? Para greg ko. Di mo kadi amo nga basol ti pampanunutan? Lisel. Saan ako manugot? Tsakayat. Saan ko man kahit dawdawatan ti pamalubos mo? Ibagbagak lang.
Siya ti agrigat nga ganak. Kat karbeng ti desisyon. Diyak kahit nga madadahal ti pintas ko. Diyak kahit agbalin. Unong baliw. Ti figure ko. Tap na dinak adadang pasukutan. Lisel, saan ka kumagpanunot ti kasta? Agbayong ka din? Itapay, abubakat ka? Ititawan mo ang 40, sa maysa. Saan ka pa nga nagminapos? Diyak kahit nga rabidam di kahit mo. Oray. Diyakun kayat pay. Gaputa si katigapuna. Siya, kanya kumat pa kinaigan na. Gaputa dadalagid ding ang babae ka no agsikugak. Tamangala kalakid di ti pagdalaganan. Mawatan. Maramid mo pa, idin to tamambalinak. Anong to lagi din to ng dalagan na kasana ka mabalin? Di adada. Huwen manong naming kasasta tinapasamak jak namnamaen ama ibturan ni Lisel timangketel ti bihag tis adda ti saklot na. Ket namuaklakit din, namuaklaingen manong nami idinalpasen. Tinalimed apa nagtumtumar na iti pagparegreg. Masansan pa idi manong naming ag-walking wano ag-jogging iti compound ti mall iti lugar mi. Banag nga napasamak ti Jack ni namnama. Ti panakaregreg ti sikog na. Uwain manong nemi. Naregreg ti sikog na agpadpadara manong nemi. Agpadpadara. Agpadpadara iso na. Kat di matlatan agsardeng ti panagpadpadara na. Akas lakang kanayon nga gregla. Kalpasan nga naregreg ti sikog na. Biglang umres ti bagina ken idi agangay kimapsot. Nabayag kasla di makaungar. Kasla agpapatay idin ti asawak manong. Diyos ko, ano ito yung paspasamak? Kasla na tayo napalsyan, isong na manong. Isong nga nagdanagak. Siyempre, mayat manuno saan ti asawak ng pami iti doktor. Pinagasan mi manong namin iti specialist ha doktor. Ngem kaskas din nga awan tinagbaliwan na. Mangga po din manong namin nga babalawan dak digit anak ko. Anak ko, saan ko mga siyak ti babasulin niyo? Matusdusat ayon, papa. Gaputi arabid mo. Apenas ken ko mga matusa tayo. Ako matinrurumin ko nga. Pinalparagsak ko amin ida. Tal na kayo mapa. Tagad pagrestarasyonan nyo. Kat, apay nga saan nga siya? Apay nga ni mamangyo. Manong nimi pinadas mi paen nga pinaalbularyo nga maadadakid di akim maro ti asawak. Masya na kamangkita itilangana. Diyos ko, naitanimitin ko. Dahito'y kadi, ti subot ti basol ko. Pakawanin ti asawak, edi palang panagrig na ti agbaling ko mga anak mi. Patsyak na dakkalabasol, tinaramid na. Pakawanin ko may suna. Kat pakawanin dakmat, Diyos ko. Ispalan niyo ko mga ti asawak. Sa niyong itultuloy kag umres. Maimbagan ko ma. Maimbagan ko ma. Inulit-ulit ko na ita kinidawit ti Diyos man. Maimbagan ko ma. Yamamom kanino anyat resulta ti abin manong nemi nagbagtit ti asawa. Agbala. Nakigtut manong nemi. Nakigtutak iti na minsan nga nabi asaan nga nakaturog. Napuyatan kami kadagiti anak mi. Agsao-sao ni Lisel. Di agsusurti bagbagana.
Saan ka nakapapati? Kasla dagit din kaputeng na. Oh, dagitatan. Dagitatan, Saldi. Alam ti paltog mo. Tapapatay mamin nida. Saldi, dagitatan. Dagitatan eh. Saldi, dagitatan. Orela subgar ti dut ko manong nimi ti kasta nga. Mapaspasamak iti asawak. Itutudo na ti tawa iti silad mi. Aw mo ti makitak a tao iti teres o na asutya ti silad mi. Adadang sumgar ti dut ko manong nimi. Diyak ka mo. Ta makarignag ti aligagaw. Kalta engen terapi. Ket awanin ti rimagmag iti aglawlaw mi. Nakaturog amin na nakaruma mi. Di kam naturugan ni Lisel nga asawak manong. Binanbantayan mi. Kas kam la binagyo iti uneg ti pagtaingan mi. Eksang sangit di duwang anak ko. Naimbag ta nakaturog metlaheng ni Lisel. Ini makapuot ni Lisel kas laawan tinapasamak. Nalimpyo metten ti panunot na. Ngayon mapagapaman laing. At dalat ta sa baling nga ina ibagbaga. Naimbag ta kayat dati mangan manong. Ngayon kasla na amnesia. Takasla din na am mo, dagiti tao, nga kabalay na. Diyak mapanawan idin ti asawak manong. At na trabaho dagiti anak mi, kat naapektaran pa yan, tinda pa nagubra. Pasare manglangan da nga mapanagubra, takayat da nga masubaybayan, kaya na masisteran ti inada. Ano mabaling ka sa amin nga palubusan nga rumuar ni Lisel. Amok nga amon, digiti karuba mi, kenda dumapay nga kamagyan mi, tisa sa atin ti asawa. Agdinamagin manong, nga agbagtitan ni Lisel. Ada umay mayat amang bisita ken kuha ng saan na nga malasin ken dinaamam mo. Saan nga maamo, ti asawak dagito yung kababisita ken kuha na. Kung mga pasyar mi kano, itiruar tapno agrelax. Ngim ibain mi ti kasasaad na manong nakakutkutong. Ket naigit tilapedan mi ang rumuar. Igitan mi, di mi kahit nga rumuar. Taamkan mi. May sarsarak, iti papanan na. Kasanun no pumanaw, kat umadayo. Kat sa amin ton nga masarakan. Uno amangan no madungpar, kat madisgrasya ti highway. Uno anyaladitan ti mapsamak ang kuwana. Manong nemi jak ko makarami din nga ikaw warisuna. Ngayon yan, manong nemi. Nasken nga ikawar ko. Uwan manong nemi, siyak nga asawa, ikaw kawar kon ti asawa. Tanod jak nga minikawar manong nemi kas lagmandi nga aso na doduma. Ipupuk mi, nga magpukpuk kaw. Agpukpuk kaw manong nemi nga ori lamang nagtisang nga kabaranggayan ti ba nagpukpuk kaw na. Saan min nga binayag day di apasamak manong nemi nagdesisyon kami kadagiti anak ko. Nga ibiyahe mi ni Lisel nga ipammi sa mental hospital. Kad naaramid nga roda kastaman. Masyanak unay ti asawak idilangana. Nang runay di mabuyak may batangag tilanga digiti agbala akas kenkuana nga nadanon mi iti paggagasan. Nagsangsangit kami kadagitan anak ko. Ay ayon mi ti inada manong nemi. Nagsangsangit kami. Kabuti kas kasasaad ti asawak ken ina digit anak ko. Binabalawda ka namin pinsan dagiti anak ko. Papasulandak ka namin pinsan dagiti katugangak ken kakabsat ni Lisel. No saan ka kumakasta ka babaero? Nalabit.
nga ti anak mi, iti nagpulkukan ti Diyos, ti pungtot na, iti aramid mo. Kinuna kaniyak manong nemi ti katugangak nga lalaki. Ala, nga ron ti maaramid. Sa aming kabaylan nga baybayaan ni Lisel nga anak mi. Nagamanak pa pa. Awatem ti ba sida kandidat nga usarem ti panagpagas na. Nagamanak pa pa. Wan manong kapungtod na talaga dagiti na kakamangak nga buwari anyamat nga tatiraramiden da. Kaya pagpintasan na manong nemi ket amuda kami nga tulungan. Ket kastaon ay tibain ko. Ngam rumbeng laheng kan karbengan da nga maamuan ti kasasaan ti anak da. Pagyamanak unay manong nemi ta kayat damit lang ti tumulong. Kapos idin di kaoten mi nga pagpaagas ti asawak manong. Awanin na nagastos mi amin na iror ko amin di pagpunak. Di negosyo panagkontrata. Dagiti ornong ko di bangko. Para lahing ti panakaagas ti asawak. Naaramat ko pa yan ni Seni manong. Saan ko nga tama tapakapasulan? Lumapanakan ko na. Nga saan ko mapan paragsakan. Nga mapanak dumawat. Agkid daw titulong na. Awanan sa bali pa nga sitkak, Seni. Amok nga damaytad mo. Gabot aglaplapunasan. Tibay ito kayang ka nga suporta. Dagiti mang tultulong kang ka. Kaya mawawat mo nga parinahid. Tulungan na. Pangasim. Nalukay met manong name iti ima ni Seni amangted. Itinamnamahan na ka sa pulak. Tulungan na, ken pautangan na kiti kwarta. Ket maawatan na, manunemi. Nasiyat ka no ta aday duldulin na. Ket saan nakmat nga paayan. Marignak ama iliw ni Seni kaniyak karedi nga isasarangkor ko kayong kuwana. Ngim, siyak, adangan karudmud ko. Amang pagusto keng kuana. Iso nga nagtungtunged. Maawatan natin sa sadek. Siguro ibagbaga na tinakam na. Adan to sa pali agundaway. Mamindo nga daras nga sarong karam minisel manunemi. No pa'y adayo sa Manila nga nakaipanan na. Anusan milata iti aggastos kadigiti anak ko. Kasta-kasta tinaaramin. Dandanin makatawan, idi kamakarik na nga dan nagbaliwan. Ti asawak. Nakaragsak kami. Nalaing manong nimi, ti psychiatrist nga doktor na. Espesyalista nga psychiatrist. Nga nang taming kinilisel. Malaksid idi nga adda doktor iti ospital. Kat nang bayad kami pa idi manong nemi tinalaing nga mangin simpa iti panunod na nga maisangarod nga psychiatrist. Tapno agsimbing laing trik na ken panunod na ito'y. Kat kastangarod tinapasamak. Aging ka nga naimbaganin ti asawak manong. Lisel. Saldi. Anak ko. Kaya't kundi kawid. O sige. Ipakada na ka nga rodin. Tapdo agawid tayon. Wen manong nemi pinalubusan dan ti asawak nga rumwar. Kastawan iti nagsakmi manong nemi ti nagsubli ti simbeng ti panunot ni Lisel. Nasalon aten ti langana ken kasday di dati apintas na. Nga alas siya ron ko na yatamano. Adon tinagbaliwan na. Saan nga napungtot, ken managsuspetsa. Saan na kas idi manong nemi. Nga napungtot, naatap.
Kaya di na minsan nga pa nagsalita mi nga duwa iti teres ti balay mi. Saldi. Oh, Lisel. Pakawanan na. Tapi nga pagpakawan ka. At basol ko. Sayang na di anak ta ko ma. No jak rinigrig. Dahil taon ito at kalabasol ko kinabo Diyos. Kan basol ko ka. Sa anak ko mga nagbagti. No saan kong pinarigrig. Ti anak ta. Iso ngawan sa baling aking basol ng sanang matlang siya. Awan basol mo. Okay lang, Lisel. Lipatin tan tinapasamak. Ibilang talayangan nga, naalas nga nagtakahinap. Nalpasan na siya. Lipatin mo tinapalabas. Uwing kayam. Kumusta mo ni Seni? Nagtibayo ba nung? Diyak naman naman nga malagip na ti babae nga naging imunan na idi. Nasiyat met. Casual agad sungbat ko manong. Amam saldi, naabing risko nga sa pulan nga awatek ti kasasad mo. Gapot dapat patek ka wanay-wanay. Anya? Anya di kahit musawan. Lisel ipatpatig kamet. Amo ti Diyos, no kasunong ipatpatig ka. No kasunong panagayat ko keng ka, Lisel. Wen. Tadikas diya nga kasasad ko nga nagmauyo nga no saan na ko mangipatpatig. Baka binay ba yan na. Baka sa mo yung kalikaw ko mga naimbaganak. Kan mamati aking kasaldi. Awan sa baling kakapatgan no saan nga sika, da kayo kada kita nakta, o na mo, mamati ha. Yam nalabit, nadapay la panagayat mo kiniseni. Di gamin? Sana kasi mong batmanong name when Jack may ilibak, iti asawak. I'm sorry, Lisel. Pakawanan na. Dikat kahit nasawan nga nugutan. At pala patek ni Seni kang ka. Isungarot nga pagpakawanan kang ka. Sa baling ni Seni, kadakwada. Isungarot pakawanan na kumang. Okay, don't worry. Life is go on, Saldi. Tinasken kat adda ka iti sidungmi ka na kita anak ko. Saan na kami apanawan? Da kami ti kapatgan. Nalabit dumteng tumetlaing ti panag-asawa na kita anak ta. Kat sangwandan tumetan ti bukod da ang pamilya. Yung mga sakitin na unag manong. Mawatak ti sitwasyon, Saldi. Kit kidawakan ka. Sana kumapanawan. Nag-asawan to na kita nagtakit posible nga sumina da. Si kakensiyak tulahingin kit kidawakan ka sana kumapanawan. Amok, nadadagi ti pasamak, nagapulahin ka na kita nagta, kit mabukal ti pamilyata. Ikasanunawan to na kita nagta. Lisel, saan kan ito nga panawan? I love you so much. Among data. Uri awan to na kita nagta, awan to ti pulos ti mamagsina kadata, patay laing ti mamagsina kadata. Agkamanak no kasta. Ngimamum, kahit ko tagbalin nga man nakaawat. Saan ka napaidam?
No kaya't mo, ada suggestion ko ken ka. Ano dito? Sige, bagam, dumingagak. Minatmatag ni Lisel. Minatmatan nakmet. Mariknak nga napateg dagiti balikas ken desisyon na ididay di agundaway manong. Inuray ko ken imbagana. I suggest sali ang mga ramid ka iti schedule para kada kami kini Seni. What? Amazing. Naman na ito nga banag, Lisel, kasano? No kayat mo, agtalinad ka dito sidong miti 4 days within a week. MWFS. Ha? Kahit kung sawen, dito yung kabalay iti Lunes, Miyerkules, Biyernes, ken Sunday. Nawaya ka mat nga mapan iti sidong ni Seni. Iti TTHS. Meaning, Tuesday, Thursday, ken Saturday. Hanggang katawa. Saan nga siya kagkatawa kat pagkatkatawa naglayang Lisel? Are you still crazy? Agbanguyong nga samat pa lang, isubli ka di mental hospital? Kunak mo lang na imbagan kan. Saan ang agang-angaw, Saldi? Nasimping ti panood ko. Naimbagan akon. Isungarod nga kayat ko nga maisimpa ti sasaaden tayo. Di mo ka di kayat? Di mo kayat? Jack na sungbatan nga dagos ti asawak manong. Anya da ito yung sawsawan ti asawak. Pudno ka di da ito yung nagdagdagay inipak. Yung pudno manong. Pudno. Pudno sa nagdagdagay inip kat naaramid nga paiso di schedule manong. Nagkasara ko na yata maawatan nak ni Lisel. Ngem no maminsan manong nemigas la makonsensya. Ngem ko namat ti kasigin ko, I mean ti konsensya nga mayaten na imbag akasta ti papasamak. Ngem ti agsubang kami kini Lisel nga asawak, di ba? Saan no kuan nga agsuspetsa no sa dinno ti papanak, at least mabalin nak nga awagan ti cellphone ni Seni. No lumampas ton ti aldaw, tinaskan kita masurot ti schedule di kami. Kasta nagpaso tinapasamak manong. Kat no adak ti sidong ni Seni, amoyo ka ni manong. Nga isagsaganaan nak no ko ha. No schedule ko ti mapan keng kuana. Anong nemi? Isagsagana na ti amin. Amom na niya ti isagsagana na. Isaganaan nak no ko iti itlog, ti native, nga manok, nga sultupek. Ken painumin nak ti duwa nga buti nga serbesa, uno Red Horse. Takayat nak manong nemi kondisyonen. Apo na yan manong nemi. Takaub-ubigan na ngamin manong ni Seni. Karugrugsuan na. Ket biyang kunukuan manong nemi ti mailaban. Agas la makiresling iti ring. Ken napintas nga agpaiso ni Seni manong. Ket siyempre, siya kun iti jakon manong nemi sa anudan iti grasya. Ket iti makasta nga rumabiin manong nemi agdigos met no kuhan ni Seni. No makasulto pa kon, no maibus kon manong nemi ti duwa nga Red Horse. Ket siyempre manong nakabangbanglo. Agdigos akmet idin. Apo manong nemi magargari manin ti pusong ko. Ket kaslak lang maipalot manong nemi nga manok. Nga talaga manong nemi nga tumaratek. Nga kastoon iti panang sadsad ko iti kalaban ko manong. Nga ori lang maburbray-rayan ti arig na. Wan manong nemi agari iti asok ka na ring ti siled ni Seni iti dayta nga rabi ngagpatnag. Wan manong aburutan mi ti may sangal daw kan may sangal rabi
nga schedule mi. Agmari sa kang kanayon tinabi, manunay mi no naka-schedule kami. Sa bali matigimik ni Lisel nga asawak, no kasta nga daki disidong na, pasaray awisan nak ngayon kami agpaspasya iti mall, pasaray mapangka magboy iti sine, kas kam lababarukan babalasang agay nayak. Kadag dinner kami pay, agorder no ko iti soup, pilya mi ti restaurant nga adda soup number 5, tanasya at kano nga pagpabigsak. Napintas ti asawak manong, saan nga paudi. Or iti performance da ito iti sex, kasla napasubli na ti dati nga laing na. No kabailan ni Sen iti mangan, kabailan bet ni Sel ti mangan. Kat no kasta nga mapan kami niti hotel, orin at balay mi manong, check-in kami. Kas kamla, baroken balasang. Kasta wana mat manong name iti panakpak mi. Agasog met nga gareng suna nga nadamat amang parugso kaniya. Kasta ti pasamak nga kaslasaan nga kauma manong nemi. Nga madamat lata pagpatinggan ti amin manong. Ada pagpatinggan ti amin. Ti amok idi manong nemi kat kastoy latan ti mapaspasamak. Iti na minsan manong naming itender ko iti may nga party. Na disgrasya ak manong. Nakainumak nga nagmaneho. Iti agawin ako iti dayta nga rabi. Iti matendarak nga birthday party iti may sagayem. Awan ti puot ko. Manong naming. Nagsarili kano kat dinong parko ti dakkilapuon ti akasya. Tsaka mo ti kapaot ti panagkakamutos ko mano. Nakumatusak. Wano saan kat kunadaan konsyos kabayatan ti kaadda iti ICU iti balay pagagasan iti incentive care unit. Iti makapuutak kastauna iti sidaw ko at agahim iti ospital. Jak mo ko ti bagik, no pa'y may mulagat ko dagiti matak. Kasla, mariknak nga nabadbadan ti ulok, ken ti bagik. Jak mo ko ti dagiti sakak. Kayat ko ti agkiriing, ngagtignay, ngamtyak kabailan. Malagip ko ni Lisel nga sawak, kan dagiti anak ko. Malagip ko ni Seni, kanigit anak na. Inuwaras ko ti panagkitak, awan ti kaduwak iti pribado nga siled ti ICU. Ngam nakitak ni Lisel iti kwadrado nga sarming iti rikap ti ridaw nga sangsangit. Adak iti ICU kat sandak nga palubusan ta sinuman nga masdag kanyak. Ngam mabalindak nga siripen nga buyaen babaen ti sarming. Nga dida nga makakit-kita kini Lisel. Nilaing Lisel ka na kita anak ko ti makit-kita ka mangor-ore kaniyak. Idi pumigsa ako naduktalak manong nemi. Naduktalak. Nga naputed digidi dua nga sakak. Oh. Saan nga peso dito'y? Saan nga peso dito'y? Ang tagtagay ni Baklang! Saan nga peso dito'y? Saan nga peso? Agkalma kay lang, sir. Agkalma kay lang. Kinuna ti nurse, kastao na iti. Balaw ko manong na yung sangsangit at tikasta nga kasasad ko. Hiniada ko ni recovery room na palubusanin nga mabaling nga sarong karandak di asawak ka di kita anak ko. Kasta nga ron tinapasama. May met ni Shani kan di kita anak na. Nakariknak, itinalaos nga sakit, tinakit. Magsangsangit ako. May sakon nga inutil. May sakon nga inutil, Diyos ko. Apay gasto'y tinagbanagan.
Dito ka din ti dusa, iti basbasol ko. Dito ka din ti talaga nga mayan natop nga manakadusak. Gabol ka din iti bating aramid ko. Diyos ko, naisumanda ito ti pagayatan niyo nga pagtungpalag. Hawan ti maaramidak no di mangawat no nyaman ti pagayatan niyo. Hinagya mo nagtanig kandak pa iti biyag. Hinagya mo nagkana kayo. Kat pa-check nga dapay sa bali nga plano yo para kaniak, Diyos ko. Ti agbiyagak. Tadto masulnitak, dagiti nagkurangak. Tapno makaaramid agmat lahing timbag, nga mayan natop ka dagiti pagayatan niyo. Manong nimi nagbabawi ag karagiti basbasol kong naladawan. May sakon nga inutil. Tay kunada kang kanayo namang mangig manong nimi. Awan ti umuna nga babawi. No di kanayon nga adda iti maudi. Putol, tama ba? Putol, dagiti duwa nga sakak. Kaya naimbag manong nemi, tayong paramidan nak ni Giselle, nga asawak ti artificial alandok, nga katulungan ti sakak. May pagnakbasit, nga mawampay duwa nga metro na labit. Iti kabaylan tayo nga pagnaan. Iso nga, nakatugawak akanayon iti wheelchair. Tirigat na manong nemi kakaasi ti asawak nga mangistimar kaniyak. Iso ti obligado nga mangted iti kasapulak. Iso ti mangdigos ken mga sikaso kaniyak no inak iti CR. Ure pa iti panangibalan ko tirukit ko. Jakon kabaylan. Jak kabaylanin ti agmay sa iti unig ti comfort room. Kasapulak ti asawak nga mga sikaso kaniyak. Uwan manong. Dahito ti ko na ti asawak nga dinakbaybayan. Dahito matin ti resulta na nga jakon mapanawan. Uwan manong nami agbabawi akon nga naladaw ti amin napatig kaniyak dagiti duwa nga babae ti biyak ko. Napatig ti asawak ken ni Seni. Ngem, saan ko nga kabailan nga suruten no aramiden ti schedule. Kapilitan manong nami nga nagtalanaan dakon iti sidong ti asawak. Kuka na aminan nga aldaw ken oras. Kaya't umanaylatan manong nami nga umay nagsasarungkaran ni Seni iti pagtaingan mi. Kasta tinapasamak. Ini nabiit pahay na anos nga umay ni Seni nga mi di agbayagen sa anin nga umumay. Bana ka nagsanayak. Nakariknak iti ladingit. Ken panangbaybay-a, panakabaybay-a. Nagsanaang ti pusok. Ket lidlidak no kuhadag iti luha. Don't worry, Saldi. Addak akanayon ti sibay mo. Siyak nga asawam. Siyak nga kinaduam nga nagkinari iti imatang ti Diyos ken iti tao. Itrigat ka namay. At tuyak, saan ka panawan? Agsarbiyakin ka. Gapo ta ipatpatig ka. Pinisel-pisel ni Lisel ti imak manong nemi sana yung parabaw ti takyag na nganyak bayi iti abaga. Lisel, naindaklan kang asawa. Si kangatan, ti kaindaklan nga asawa dito lupong. Kinagkamanak. Nagkamanak, Lisel. Nagkamanak. Kahit nga sawen manong nemi aging ga manipo didi aging ga kanagitoy. At dakalata ni Lisel iti sidong ko. At dan asawa, dagiti anak mi, at dapay na po kumi, ngumay dan ako isa sa rongkar kada kami.
Ngem, da kami kinilisel. Iti nagkaykaysa, nagmaymaysa, ganilaing patay, di mabalin mamagsina ka na kami. Kastahan manong namin dito ikon nga ikibos ti padas ko ken pakasalitaan iti biyag ko. Hopefully, nakaibatak nga tamid iti adal ken pagsarmingan ken iti biyag. Kastoy manong, ti istorya, ti biyag, ti maysa a playboy. More power to your program, anong Diyos unay takngina. Tuyagaman nga kamsat mo, Saldi. Iti panangurnos ken panangisurat ni Saldi Kudal, iti Barangay 8 San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you, matkan ka Saldi. Hindi kayo ngagkato kayo. Saldi ken Saldi. Thank you kada kayo. Yeah. Salamat po at mabuhay tayong lahat.